Jaffi Davidsen. 1984-imi inunngorpunga Sisimiuni juunip 10-ani. Tassa taamanikkut Seqernup qullarnerpaaffiani inuuvunga. Juuni 21-ani appariartorpoq aatsaat. Tassa ilaanni imminut taama ilisaritittarpunga Sisimiuninngaanneerpunga, Sisimiormiuuvunga. Taava 1984-imi inunngorlunga nunarsuaq qaammaruttornerani. Tallimanik meeraqarpugut nuliaralu. Tassa meeqqagut tallimaapput. Nuliama sisamagut pingasut katillugit tallimat. Tassa tamaasa meeqqatut isigivagut. Meerarigatsigimmi. Timersorneq aalluttarpara meeraaninninngaanniit siullermik arsartarnikuuvunga piffissavikitsoq. Kisianni una håndboldi 1998-imi annerusumik aallutilernikuuara. Kisiaanerusoq taava 2001-imi juunimi qajartorneq misileqqaarpara. Taanna qajartorneq misileqqaarnera aamma oqaluttuassartai tupinnartorujussuupput. Tassa angajora Kunuunnguaq qajartortarami. Taava kammalaatikka aneeqatigalugit susassarsiorusaarluta qajaq illuutaa inoqariarmat alakkaagatta takananiippoq Maligiarlu angajoralu Jaakup Piitarlu. Taakkua qaannamik misileeqqusipput, oqarnikuugaluarpunga: Naa, uanga qajaq misilinnavianngilara inuutillunga ersigaara kinngoqinaanga. Kisianni nassuiaappaannga pakkutaqassaatit tassa qaannap illersuutai qilersorlugit taakkua qajamut ikkuttarpagut, taava kinngusinnaajunnaassaatit, taava qajaq misilissinnaanngissavat eqqissillutit. Tassa taama nassuiaatereeraanga aqaami. Tassa isiginnaarpakka qilersoraat. Ajunngitsumik qilersorpasippaat. Sunaaffa taamaanngitsoq, aallarama sunaaffa pakkuttat taakku katattussanngorlugit. Taava Maligia taanna qajamut pikkorissorsuummat tassunga paareqqugama paarivaanga. Taavalu oqarfigalunga: Tunumut qiviassanngiipputit kinngoqinaatit. Tassa kinngorusunnginnama naalappara. Naalallugu aallarpunga eqqissillunga. Sunaaffa aallalaaginnarlunga taakku pakkuttat katassimasut katattussanngorlugimmi qilersimagamik. Naluara qanoq ilisimanerat. Tassa sungiussiartornera ilutigalugu sukkatsikkiartuarusaarlunga. Maligia unammisuusaaqattaaleraangat tununni malikkaanga. Paaraarsuk kaajallalereerlugu qaanniorfik nuereerlugu Maligia tunumut qiviaqqugaminga. Tassa sukkaniuttuusaarlugu peruttorlugu tunumut qiviaqqugaanga. Naa, kinngoqinaanga. Qaa, paarissavakkit, tununni paaraakkit, kinnguit ingerlaannaq tikittussavakkit. Tunumut qiviarlungalu malugillu paasileriataarakku pakkutaqarnanga. Tassa unippunga nikeqqissinnaajunnaarlunga. Qaa, ingerlaniarit, naa, kinngoqinaanga, aallaravilli katareerpatit aqqutaat tamaat ajunngilaq. Tassa eqqissillunga aallaqqippunga mianersornerullunga. Aatsaannguammat soqutigisaqarnanga ingerlaartunga. Taava apuukkama nassuiaappaannga, Nanortalimmut unammialerpugut, peqataarusunngilatit. Taama ukiulinni amigaateqarpugut. Piukkunnartorujussuuvutit. Eqqarsaatigilaariarlugumi. Naamik, massakkut akisariaqarputit, billetsit isumagisussaavagut. Tassa ajunngilarmi ilaassaanga. Tassani Tassa 2001-imi unammeqqaarpunga Nanortalimmut. Unammeqqaarninni medaljiat qulingiluat uanga ukioqatinni, 17, naa, 16, 17 ukiulinni medaljiat qulingiluat pissarsiarigunarpakka, pissarsiarakka kuultit arfineq-marlunni arfineq-marluk sølv bronzerlu. Taamaassoraakka eqqaamasakka malillugit. Meeraallutali Jaaku Piitarlu ikinngutigiikkatta meeraanitsinni peroriartornitsinnut. Taava taamanikkut qajartortalerninni aamma pissutaagunarpoq taakkua ikinngutit ilaginissaat. Taamaalilluta ikinngutigiittut aamma timersorneq aallullugu ingerlatilernikuuarput. Aammalu suli ullumimut tikillugu aamma taakku qajartortarput. Illoqarfimmi allamiikkaluarlutik massakkut aamma soorlu unammersuarnerni naapittarpugut nuannisangaarluta soorlu meerannguartulli illuta. Meeraanermut utersaartaqaagut aamma. Tassa aatama oqaluttuartarneratigut qatanngutai qajartortarput, taava eqqaasarpaa uani Saqqarlerninngaanniit apersortikkiartornikuusimasoq ulluinnarlugu. Taamaalaarluni apersortereeramilu aamma uteqqilluni. Taanna aatama oqaluttuarisarpaa. Tassaniippoq immaqa uagut qatanngutigiit pingasuusugut immaqa aatsinneereersimavoq siulitta qaannamik nappateqarnerani qiteralitsinniittoq taanna. Qatanngutigiit nukappiaqqat pingasuulluta qajartortarpugut. Taamaalilluta suli ullumimut tikillugu suli ingerlalluta. Tassa una eqqaalaassagukku qaannamik sungiusarnera siulleq immaqa massakkut taamatut sungiusarneqartaraluarutta ingerlaannaq angajoqqaat eqqartuussaassagaluarput immaqaluunniit sungiusaasorisaq. Uani nuannaarutigisarpara aamma qujassutigisarpara kinngusaarnermut ilinniarniarlunga uteriissimagama. Taamanikkut Jaaku Piitarlu qajartorluta imaak sungiusarluta Jaaku Piit tununninngaanniit aportaaraminga sukkattisarniarsaralunga. Taava aporpallaarlunga sannertikkaminga uanga balancera katallugu kinngugama. Kinngullunga tassa imminut annanniarsaralunga nilliasattorsuullunga ikioqqugama. Taava Jaaku Piita tikikkaminga illarlunimi. Illaatigalunga. Taava aallaqqaammut eqqissillutimmi, eqqissillutimmi uangalu ippallersimanermut. Aatsaat nilliaffigigaminga, "Eqqissiniarit!" Aatsaat silattuaqigama. Taava tulakkiartoratta. Assaagu tulakkiartorama sukkasunga tassami angillunga. Atisakka taarseriarlugit, qaja qaqeriarlugu, Jaaku Piita perlerluni angerlarusuttoq. Noqillugu, qaa kinngusaammut ilinniartinniannga, kinngusereerparma, nammineq pisuuvutit uteriillunga, uteriillunga. Naa, angerlarniartungaana, naamik, kinngusaarteqqaarlunga. Tassa ajunngilarmi nakkaannarpoq. Taava kinngusaartippaanga aallaqqaammut ikiortaraminga makisillunga. Allunaasaleriarlugu nusoriarlunga, makinnaveeraangama nusoriarlunga makisillunga. Taava misigilerakku taanna kinnguffik paarlallugu oqitsuarsuaq makillugu. Eqqissivillunga uippalleqqananga. Aamma makeriarakku tassalu takusinnaallugu immaqa iperaqqammeraangat uanga eqqarsaatinnut taamaattoq. Aa, ilaa ikiorimmaana. Nå, nammineerputit taava assortuutilerpugut. Ilumut ikiorimmaana. Tassalumi sungiusaasorisara perlerluni angerlarusuttoq. Sunaaffa immaqa kamassaaginnarlugu. Tassa assortuulluta. Ujaqqamik tigusigami. Eqqoriaramiuk. Qaa, kinnguniarit. Ajariarlunga. Ujaaq allaqqammat mikisunnguaq. Qaa, asu. Tassa inerterniarsaralugu. Uninnginnami milloorusaaginnarami qajara eqqortarlugu. Taava ujararujussuaq tigugamiuk. Eqqorialerpakkit. Sallunak tassa milorujukkamiuk paavattoriarluni. Imaat, qaa, kinnguniarit, ajunngilarmi. Tassa kinnguvunga tassanili makittalerpara. Una timersuut qajaq. Pimoorutivillugu ingerlanneqaraluaruni nunarsuarmi qanoq sunniuteqarsinnaanera kalaallinut isigineqaatigineqalissagaluarpat ila. Ilisimaneqarpianngilaq ilumoortumik immaqa. Aa, tassami. Ilisimaneqarpoq kisianni ukua periutsit, ukua kalaallit periuserisaat ilisimanngilaat tassami. Malittarisassaniittut annerusumik. Soorlu eqqarsaatigigaanni nunani allaninngaanneersut ullut tamaasa ila sungiusaq kinngusaamut. Tassa taakku pikkorissorujussuanngortartut. Kisiannili maani Kalaallit Nunaanni ukua kinngusaat eqqarsaatigalugu sinerissamiittut allat katataaqqapput kinngusaamut. Una Nuuk iluaqutigivaa naluttarfitsik massakkullu amerliartulerlutik kinngusaartartut. Taava ukua sinerissamiittut aatsaat aasakkut sungiusarnerit ingerlanneqalertarput. Tassa siuarsaataasinnaagaluarput ukua pigileralugutsigit ila naluttarfiit, illup iluani naluttarfiit. Tassa taakkuupput ukiortartuusuni, sikusartuusuni aamma siuarsaataangaatsiarsinnaasut soorlu Nuummiut qiviaraanni massakkut. Kinngusaamut siuariartortut arlaliupput tassa pimoorunneqarlutik ingerlanneqaramik. Uagulli ukua sinerissamiittut allat illup iluani naluttarfeqanngitsut aasakkuinnaannerusoq sungiusarsinnaavugut soorlu kinngusaamut. Taamaalilluta ilaatigut ikittuararsuupput sinerissami kinngusaartartut Nuummiut naleqqiullugit. Taavalu ukua allat nunarsuarmi nunani allaninngaanniit soorlu qaannamut unammersuarnermut peqataasartut aamma pikkorissuupput kinngusaarnermut. Kisianni ukua amigaatigiinnartarpaat paatit taavalu teknikkit qanoq ukua isumallit. Immaqa taama oqaraanni. Immaqaluunniit qanoq ukua paatit paarisassat. Tassami eqqarsaatigigaanni ila soorlu ukua qaannamut kinngusaamut takutitsisartut qiviaraanni turistinut taakkua aningaasarsiminernartarput kisianni ukua nunani allani immaqa aningaasarsiutigisinnaavaat. Soorlu nunani allani immaqa amerlanerusinnaagaluarpugut uagut kalaallit nammineq soorlu oqarutta. Maligiaq pikkorissorujussuuvoq tuluttut. Oqaatsinik atuilluarsinnaalluni. Taava Alaskamiinnermini massakkut namminersortuuvoq qajaq pillugu taavalu nammineq inuutissarsiutigalugu. Ukua naalakkersuisut isumatusaarnerullutik pigaluarunik ilaa soorlu uagut kulturivipput nunarsuarmut siammaatissagutsigu qanoruna aningaasarsiorfigisinnaavipput. Taakkua eqqarsaatigilluaraanni soorlu Maligiaq nammineerluni ilaa oqaatiginikuuaa Kalaallit Nunaanni soorunami taama ajornartigisoq. Uagut kulturerput nammineq aallutissagutsigu aningaasarsiorfigineqarsinnaanngitsoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq sakkut ilisimaarilluarnissai. Ukua qajaq suliarissagaanni peqqissaarutassarujussuugami. Taavalu ukua sakkut ipitsuunissaanut kusanartumik suliarissagaanni aamma tunngaviliisuulluarlutik. Qajaq suliarissagaanni imaanngilaq sanasooqqissaartariaqartoq. Inuk kinaluunniit qaanniorsinnaavoq apeqqutaaginnarpoq qanoq piumassuseqartiginersoq. Soorlu uanga ilinniakkanni sanasuullunga annerusumik ilisimaarallualernikuuakka sakkut qanoq atornerinut sillimaniarnissamut. Taannalu aamma iluaquterujussuuvoq uannut. Sakkut ulorianartut soorlu ilisimanngikkaanni aamma soorlu imminut illersornissamut annikinnerugami. Tassa taama oqarsinnaavunga. Soorlu uanga sakkunik ulorianartunik atuissaguma nalunngilluarpara qanoq iliornissannik. Kisianni apeqqutaaginnarpoq inuup nammineq suut sakkut atussanerlugit. Siornatigut ukua atorneqartarnikuupput annerusumik ukkiaatit pilattuutillu. Tassa taakkuunerupput annerusumik qillerullu. Annerusumik atortakkat massakkut teknologi siuariartornera aammalu eqqarsartaaseq siuariartornerani imminut oqinnersiorluni sakkut pitsaanerit toqqarneqartalernikuupput soorlu fraserutit pukkulersuutigissagaanni immaqaluunniit. Ukua qupisissutit qisoqupillugu. Tassa taakkuupput oqinnerusumik qaanniortitsinermut oqilisaaterujussuit siornatigut soorlu qisuk qupiniaraangatsigu pilattuutaannarmik ingerlasarnikuuvugut. Una stiksaavi aamma atorneqarsinnaagaluarpoq kisianni peqqissaartumik suliariniaraanni nikittoortarnera taanna aamma mianersorfissaagami. Taavalu qapiutaanni assammik atorlugit qapiarnerit aamma atortarlugit. Massakkut soorlu uanga iluaqutigisarpara sanasuullunga soorlu suliffeqarfinni aperipallassinnaagunga, qaanniassara qapiarsinnaavara immaqaluunniit. Arlaannik sakkut atulaarsinnaavakka qaanniorniarpunga. Atoreerukkit uterteqqissavakka. Tassa taanna ajornanngequterujussuaq. Uanga nammineerlunga sanasutut oqarsinnaavunga Ajornanngitsumik qaanniorsinnaagaluarpunga. Apeqqutaaginnarporlunga piumassuseraangat sumiittoq. Aamma nammineerlunga qajaqarpunga. Kinngusaarutigisanni aammalu sukkaniutigisartakkanni. Aamma piffissanngorumaarpoq taarsigassanngornissaa. Taavalu taarsigassaapput tassa aamma qaanniorlunga aallartissaanga. Sapilissanngilara. Qunulissanngilara. Aqinut tami kakkaqisut sungiulluavittarmani. Niuertitsinissaq eqqarsaatigalugu, qajartorneq eqqartussagaanni tammatsaaliinik taanna annertuumik soorlu illorsorneqarnerusinnaagaluarpoq una uagut timersuut atortagarput. Inuunerpullu, inuunerput akigalugulusooq timersortarpugut. Avalakkutta ajaperiaannaanngilagut immitsinnut annaanniarluta. Taamaammat siunissaq eqqarsaatigalugu tammatsaaliinerlu qiviassagaanni annikitsuararsuugami sillimaniarneq. Taamaammat oqaannarsinnaavugut annertunerusumik ingerlatissagutsigu inuiaqatigiit kivitseqataasariaqarput kalaallit uagut ilisarnaatigittut atugarput illersussagutsigu. Soorlu oqarsinnaavunga uanga qajaqarsimanngikkaluarpat massakkut maaniinnavianngikkaluarpunga. Taakkua piniartut piniarsimanngikkaluarpata massakkut maaniinnavianngikkaluarpunga. Tassaavoq taanna uagut eriagalugu annertunerusumik isiginerusassarput. Taamaattumik annerusumik illersussagutsigu nipitunerusariaqarpugut. Timersuutit allat qiviaraanni internettikkut toortaagaanni imaluunniit pisiniarfinnukaraanni soorlu træningskortsiniarpagut størrelse taakkua. Taava tassa pisiarissavakka kisiannili una qajaq inummut naleqqutissartunngorlugu suliaavoq. Taamaammat ilai oqaannarsinnaanngillat, qaanniutilaannga. Kisianni qaanniunneqassaguni pinngitsoorani eqqaaniittariaqarpoq tassungaana uuttuullugu suliassaq. Soorlu inussat, nissut, suna tamarmi uuttortagaavoq nammineq qajarilernissaanut. Taamaammat pingaaruteqartorujussuusoq. Nammineq immaqaluunniit qaanniortut peqatigalugu. Pisiniarfiliaannarsinnaanngilagut, qaannamik pisiniarpunga taama portatigisoq taama angitigisoq taakku. Taanna ajornakusoornerpaajuvoq. Namminermut peqassagaanni. Erninnguamma soorunami, soorlu una qajaq eqqarsaatigalugu eqeersorujussuarnikuuaanga, uanga oqartarnikuuvunga uanga ilaquttakka qajartortalissanngillat, erligaakka. Ila nalunnginnakku taanna qanoq ulorianartiginersoq. Kisianni ernerma eqeersinnikuuaanga. Ila uanga qajartortalerusuppunga, naamik, ataata erligaatit. Taava illuatungerluinnaani pisinnikuuaanga nammineq ila. Taava qajartortarunnaassaatit, uattaaq erligaakkit, erligaatsigit ila. Taava okay, tassumalu taornaqa soqutigisaajuna taanna. Qajartortalerniarluni. Kisianni oqarnikuugaluarpunga ataata sungiusassanngilaatit. Akkaa sungiusassavaatit. Soorunami akkaava angalasuugami. Utaqqikkatannikuuvoq taava sungiusarlugu aallartinnikuuara. 2018-imi Nuummi unammersuaqaarpoq. Taava ukua ilaqutariittut siunissaq eqqarsaatigalugu nammineq soqutigisagut aallaavigalugit soorunami timersuuteqarpugut assigiinngitsunik. Soorlu aamma panigut håndboldertarput, ila. Panipput angajulleq sungiusaasuuffigaara, ernigut snowboardertarput. Taava panipput nukarleq aamma soqutigisaqalernikuuvoq arpaatinik juullimut taakku kissaata tassa. Siammasissorujussuupput soqutigisagut timersornerup tungaatigut. Qujanarporlu taanna ila timerput aalatipparput tamatta. Angajoqqaatullu tulluusimaarutigisarparput aamma. Nammineerluta soqutigisagut aallussinnaagatsigit.